So guys, still on the matter of Very Dark Black Man, this brother just dey trend like say tomorrow no dey. Indeed, they really talk am say na person wey carry grace, hey, na him people dey drag woto woto. Una dey see am so right now so, guys, una no go believe am say, hey, this our comedian and skit maker wey dey call Katefe, hey, ever since wey picture of Very Dark Black Man so and Davido with Cubana Chief Priest dey trend around there, hey, if una see the way this brother so Katefe come dey drag Very Dark Man so, e go be like say e get wetin dem dey fight for. Una dey see am so, to the extent e come make video come dey insult this man. So people talk am say na true e dey talk o, because according to am, e dey talk am say, hey, make e better go hustle, say because they go use am, they go dump am. See, make I tell una something, eh? When person or when people don love you, they go love you. We still know that fact say nothing lasts forever. But in the other way round, if we check this matter well, we know say Very Dark Black Man so na man wey be say e no dey after material things. Abi you never hear? You never even see a video wey be say dey fly around wey blogger Tunde Ednut even dey follow this brother so dey tell am say make e collect money. You know, some people dey get this mentality say money na everything. If to say this guy so, this man dey call Very Dark Black Man so, if to say e dey after money, the way e take get fans, hey, my people, the guy for don hammer. But e let us know say e stand for nothing but the truth. No be some people wey say dem come come and come talk and say as dem dey so, dem be human activists, dem be this, dem be that. Then dem dey go after money, dem dey monetize their. This guy no dey do am o, in case you no know Katefe. Anyway, guys, before I go enter the matter, make I first salute all of una one after the other. My people, una welcome back again to my corner. Abeg, if you dey watch me for Facebook, abeg like and follow my page. Turn on the bell. If na for YouTube you dey watch me, my people, like and subscribe. Like, subscribe. No forget to turn on the bell. Guys, make una share this video because we dey stand for nothing but the truth. If you no like the way we take talk am, you dey free to drop your own for comment section. Na im make us get comment section down below. And if na for TikTok you dey watch me, like and follow my TikTok handle. As the news dey hot dey come, we dey carry am dey come out. So my people, no be small thing. Back to the matter. Right now so, Very Dark Black Man don reply this Katefe. So tell am say, oh boy, hey, no be spit dey take dey drag this matter o. Hey, the way you take dey talk like say you wan use your saliva take baff me, make you dey cool down, cool down, cool down for Jesus. No be small thing. Why I like this man? The man no too get problem o. In short, e no get problem at all, at all. Anyway, my people, make I let una watch some clip and I go see una towards the end. Idiot. Very foolish human being, oh, very foolish, foolish boy. Matured man like that, dey behave like fool. Dey come outside online, dey fool himself every time. Hey, hey, Mr. Ibu, it is a shameful this thing. Idiot. I no blame you. When your mama and your papa don come outside, come beg, you go understand. You go understand. Shebi Nigeria give you platform. Nigeria give you platform now. Make you dey enjoy. You say, "I don do advert, you don do this thing." Make dem continue to dey feed you. Make dem continue. Make dem just continue to dey dash you money. You dey hear? You feel say dem no go tire? Dem go tire to dey lodge you for room. Dem go tire to dey give you money. No worry, no work, no hustle, no hustle. Just come online, dey fool yourself. I see the other day, dey follow Yemoli, dey talk, "Hey, hey." Ah, God. Make I no talk. Make I no talk. Your mate like be Mula. Abi you even senior Mula. Mula just drop song o. The boy dey try dey hustle, make e enter, make e enter, make e enter limelight. Make e enter limelight, dey collect better money. You say na people you wan dey drag, you wan dey drag skincare products, you wan dey drag Mr. Ibu from skincare. You enter to dey misbehave with your smelly singlet. If dem soak that your singlet for water, e go dey smell. E sure me die. E sure me die. You the foolish boy. You carry prick dey come outside online every time. You carry prick come outside online and you dey form educated guru. You dey form English. Dey carry prick dey come outside. And that your useless prick. Your useless prick. You carry am dey come outside. You dey use that. You dey talk to people wey dey better pass your better pass your family. They better pass everything. Everything. It's your shame no dey catch you. They even carry you come Lagos sef. Shame no dey catch you. Your mate na carry you come Lagos o. Your mate. Your mate na carry you come Lagos. They happy, they happy, they jolly, they jolly. Hey, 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 hey. Your mate. When we start, so now all of us, now only we come outside from Delta State, from Warri, from Ughelli, enter the Lagos lifestyle. We struggle, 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 struggle. You say na people drag you, they drag you. They go drag you soon. No be drag. Body go soon tell you. Ọlọ́run, body go tell you. Body go tell you. Idiot. Carry smelly singlet, they come online every time. They talk, they talk, they talk, they do rubbish. They do rubbish. Your armpit full. If you see hair for your armpit, I'm not sure whether that boy dey baff. Mumu. Come on, play me song, Joe. Play me song. No be drag. Body go soon tell you. See this one wey mouth dey squirt. As e be like that bulldog for the cartoon Rio. You think say na saliva pouring contest we dey do here? See your face. Now this your gap tooth, they need to carry cement, cement am because na there all the spit dey dey comot. Snake. You dey spray garden. Me and you will not even dey on the same level, first of all. It isn't about all those wey dey do. We are not on the same level. What is your impact in the society today? What do they know me for? They know me as somebody that made a move. Okay, they say that skincare table. Okay, yes. You understand? At least I made a move in order to protect Nigerians. What you don't do. Everything you do, I can do them. But everything I do, you can't do them. You don't even have the ability to think. You literally just made a whole video without saying anything. Insulting mother, insulting father, calling. Is it comedy? I can literally write like skits upon skits upon skits for geniuses to do. Your skit is... We all know you're not funny, my bro. What? Why are you comparing yourself with me? You understand? It's a contest, so it's smelling, it's smelling. Let me quickly play a video. Damn, see how Davido just dey hug me. He dey feel the sense, he hug me, leave me. Ma play the second one. See billionaires. See billionaires. See how billionaires hold me. They dey win my slogan, "Don't play, you will learn." See how billionaires, our chief priest and David, they hold me, you understand? They do video. You understand? These are men with timber and caliber. These are influential men. Sitting down with me, we are vibing. You're on the same table. Until you produce that, I don't have a talk with you. Like I said, we are not on the same level. See, it is saying about Instagram followers and by my brother, like I said before, go and do what you know how to do best. You understand? Use your mouth to squirt on your babe face and beat her. Now your mates carry you come Lagos. Now your mates, now my mates still don't die. Now my mates still don't die. Now my mates still dey hospital. Now my mates a lot of things dey happen to. Now una dey in competition with people, for crying out loud. Who gave you people this mentality, man? It's sickening, man. Life is a stage. Life is a stage. You go like this. You don't go like this. You go like this. It's a stage. You observe. If you rush in, you rush out. Why you dey pressure yourself? You understand? Continue doing what you do. I no come. But you get one thing where you talk now when I just want to tell you something. You say body go tell me. You understand? Me, I dey Lagos, so you don't understand. I dey Lagos. The thing I just want to tell you is say somebody like you sef, I know say na waste of time I dey want tell you. But for you, with your crowd wey you get for Lagos, I put it to you. Just DM me now for my own location, me and you, mo stand. If me and you stand, your hand touch me. Maybe me and you stage ourselves, your hand touch me, you don win. You don win. I go turn you granny. I go turn you grandma. All those your teeth. Now, boom! All of them. I'll turn you grandma. You no get it to talk again. I'll turn you granny. Pakistan give you. Why I dey even waste my time, Kata, Jesus Christ? Black, compare yourself with people that have intellect, fam. Don't do this to yourself, Very Dark Man. Don't do this to yourself, Black. Anyways, Kata, if you don't play, so you don't learn the hard way. For real, don't play. So my people, now welcome back. I dey very sure say una don watch Carter Efe, una don still watch a Very Dark Black Man. Wetin una think? Una feel say Carter Efe dey beef this brother, because you know, I never still understand. Make dem dey cool down. I go like get an opinion for the comment section. So guys, do well to like, share and subscribe. I go see you again for my next video. Bye for now.